Nah, sekali lagi, kali ini atap dari penjual minuman ini ya menghalangi jalannya lokomotif, sehingga harus diturunkan atapnya agar bisa melanjutkan perjalanan, ya. Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lanjut di part 3 uji coba jalur lori ke daerah Sukorno Terlihat mbak-mbak pedagang sedang menutup atap dagangannya ya Karena atapnya ini ada di atas rel Sementara itu di depan lokomotif pelan-pelan menuju ke bak-bak pedagangnya, ya, untuk melanjutkan perjalanan ke kebun Sukarno. Pelan-pelan, lokomotif lewat di samping kiri kanan pedagang, ya, dengan dikawal ketat oleh para operator. Sepertinya lokomotif terhalang lagi oleh ranting-ranting pohon. Jalur ini, dari sejak zaman Belanda, masih tetap seperti ini, ya. Tidak ada perubahan sama sekali. Mungkin dulunya antara jalur rel dengan jalan raya, ataupun bangunan-bangunan warga ini sejajar, ya. Namun, dengan seiring waktu penambahan aspal ataupun bangunan-bangunan warga ini yang ditinggikan sehingga keadaan rel semakin terpendam. Setelah menebang ranting-ranting pohon yang menghalangi jalannya lokomotif, lokomotif melanjutkan perjalanan lewat di perlintasan pegang itu ya sepertinya. Di depan sepertinya juga terhalang ranting-ranting pohon lagi ya. Benar saja, ranting-ranting pohon menghalangi lokomotif tepatnya nabrak di kabin ya. Kalau tidak ditebang Mungkin kabinnya ini bisa pecah kacanya, teman-teman. rantingnya cukup rimbun teman-teman sehingga operator menebang beberapa ranting untuk lokomotif hokuriku ini didatakan dari jepang ya sekitar tahun 1970-an jadi usia lokomotif ini sudah tua ya tapi dengan perawatan yang baik sehingga masih dalam keadaan prima untuk lebar dari rel ini hanya 700 mm atau 70 cm ya beda dengan KAI yang lebar relnya 1067 mm atau 1 meter lebih sedikit ya setelah ranting-ranting selesai dibersihkan lokomotif melanjutkan perjalanan nah terlihat lapak-lapak pedagang ini sangat mepet dengan lokomotif mepet sekali ini ya jadi lokomotif gak bisa berjalan dengan cepat Nah, dengan atap warung saja hanya beberapa senti saja ya dari lokomotif Nah sekali lagi kali ini atap dari penjual minuman ini ya menghalangi jalannya lokomotif sehingga harus diturunkan atapnya agar bisa melanjutkan perjalanan ya Nah setelah selesai menurunkan atap Lokomotif melanjutkan perjalanan dengan dikawal ketat oleh para operator yang siap siaga ketika ada larangan di depan jalur lokomotif. sekali lagi ranting-ranting menghalangi jalannya lokomotif padahal baru satu tahun ya tidak dilewati tapi ranting-rantingnya sudah mengganggu jalannya lokomotif PG Semboro ini merupakan salah satu PG yang masih melestarikan armada lori untuk mengangkut hasil panen tebu dan jalurnya pun masih terbilang jauh-jauh ya. Mungkin PG Semboro ini satu-satunya menggunakan armada lori yang paling jauh ya dibanding tiga PG yang lain yaitu PG Kedawung di Kabupaten Pasuruan PG Jatiroto di Kabupaten Lumajang dan juga PG Wringin Anom di Kabupaten Situbondo Sudah tidak terhitung jumlahnya, ranting-ranting pohon yang menghalangi lokomotif, ya teman-teman. Kali ini ada pohon kelengkeng, ini teman-teman yang menghalangi lokomotif, sehingga harus ditebang oleh operator. uji-uji mumpung teman-teman ya, uji coba jalur lori sekalian panen pisang itu ada pisang satu tandan ya yang berhasil dipanen oleh operator yang menghalangi jalannya lokomotif ya kalian panen pisang mungkin kalau ada mangga bisa panen mangga teman-teman kalau ada kelapa mungkin panen kelapa juga. Hehehe. Untuk lori yang digunakan oleh PG Semboro ataupun PG Jatiroto ini sudah maju di zamannya ya teman-teman karena rumah tempat rodanya ini ya menggunakan bearing ya sehingga lebih ringan ketika ditarik oleh lokomotif beda dengan PG yang lain yang masih menggunakan bushing ya atau aspot istilahnya jadi semacam gesekan antar metal sehingga lebih berat ketika Ditarik oleh lokomotif, sementara itu lokomotif kembali terhalang oleh ranting pohon kersen. Ya, bisa teman-teman lihat, untuk relnya ini tidak terlihat sama sekali, padahal baru satu tahun ya, tidak dilewati tapi relnya sudah tertutup rumput video uji coba jalur lori ke daerah Sukrono saya lanjutkan di part 4 di video part 4 pastinya semakin menarik dan seru teman-teman nantikan video part 4 nya ya Dean warahmatullahi Wabarakatuh